Takhuk puila patimung tamo pati kha sagra de. O patimung khai miya chini paro twi thangba kaisa program wngkha do. Hingke aro chini wngkha takhuk wngkha Biswamohor Jamatia miya chini Tipra Motha o join khai phaikha. BJP ni Tipra Motha join khai phaikha. Hingke aboni tamo wngkha hingke tini BJP ni gari dui tinta phaiwi bini nogo phaiwi bo naitugwi tong phaikha. Mane gari o rang rok aphuru tongo do. Rang rok tong gari phaikha hingke khar thambai kani kaitham gari khai thangwi ya. Hingke ta kaisa o ka ta kaisa han khar thambai kha do. Hingke ta kaisa gari khe chwng a gari borok bai kok sai tonglaikha. A somoyo ta. Hingke abo police rok phaikha. Sab call khaikha saimaya bong borok phone khaikha hingke police rok phaikha. Hingke police rok sabo o gari kunu ta khaidi chwng kunu khaiya abo borok chini Tiprasa borok no abo je se o gari tak tongmani, a Tiprasa borok mano, hwnkhe chwng borok kok kaham kaham salai tonglai. Nok Tiprasa to tei tam bagwi wngkha party no torjak tong, party ni bagwi tamo dopha rok no phalwi wngkha phalnai tong rang rok ni khai, ni khai khaijak borok. A driver bo salta aswk kok chini rang rok tongmani, ada khak khak khaknai, ada rang tong. Olo tamo wngkha hwnkhe police phaikha, police phaima pore, police rok kok salaikha chwng. Bo police rok sao gari kunu chwng kunu khaiya, borok no kunu khaiya, gari no kunu khaiya. Hwnkhe police bisi kok se ma sayo, hwnkhe chwng sakha, ta kaisa Bolero phaikhe to, thang to, rohai no, tamo ya bo le khar thang ba gari hinwi chwng sakha, police no. Hwnkhe chwng salai jong pore, se minister gari sobai chirikhe, prai 15-20 minute pore, joto pore khe Sabo minister, sabo? Bikas montri, table bo khe minister, bini loge hwnkhe Ranjit Debbarma bo tongo, o parani no, Manik Debbarma parani. Hingke Bikas Debbarma phaima loge loge no, mane gari se bara salai maya, gari se bara salai maya, joto photo khulogwi, ang mobile khe hai khe twi tongmani, reg mane kaham hamya sanani, minister se phaiba kaham hamya satwi hinwi hinwi mobile recording khainai mane se recording khairiya. Iko waising yak tok khai se, mobile tok khai ako, epore, Sabo mobile tok no, Bikas sabo? Debbarma montri, montri. Phiya ba a mobile tok jak phuru naima thang bejak rok kwrwi ya police rok. Police tongo, police tongo, twi no. Phiya ba kunu action rok Bini logo escort tongo do, bini logo montri logo escort phaijak kwbangma police rok tongo. Hingke already swkang borok phaijak police. Hingke o khano somoi si maya, gari nongkhorma loge loge ani waisa yak tok khlai waisa mobile thegi tlang thangkha dagri harok nangbai khano bwtang rok swkang hingke pore khe bini loge Ranjit Debbarma khai chini kok o borok no phai hai se hake tok wngkha bongni loge lathok aphuru tongo abo hai tok se. Hingke hao hao wnglai kha, to abo hai wnglai kha, to hingke police gari rok taisa, hingke chini borok bo joli kha, ta bujak tong kha, ako phai kha, hingke ba bokhorok bo yak ulo bongno chak di, yak rok phati bai kha, bokhorok dukhu ma bai kha, hingke hao hao wnglai kha, abo khe borok khar thang bai kha. Nini bumung tamo? Ani bumung Manoj Debbarma. Nwng khe aphuru tam khai tongmani? Chwng kwchang kwchang khe driver no bo wngkolai yakui no salai yakui no chwng kwchang kwchang khe police rok bo salai yakui no. Kwchang kwchang khe don toni kha hwnkha kai police bo, police ni bwskango no, police bo tam sasinai, police bo phaiwi yakui tam khai tongo. Ekdom ani nogo phai mai cha phai do hin hin pai ma hai khe se norok omtwi khe tai tahin phai. Hini khorang kisa kotor khe sana le koi, aswk horo tahin phai hinwi sana le koi, abar se tai om hai khe tai ta phai sidi hini se ulta se police se sao amtwi hini. Mane borok khe kuno a gari rokno pathak riya, checking khaiya. Khaiya, khaiya, khaiya. Kaisa gari to kharwi thangkha, aboni se swkang. Kai bon pore a khungsa gari kai chwng bai malai rikha. Hingke malai rikha hingke no bon pore khe chwng swngkha, nor borok phaimani, hingke oro phaimani, oro phaimani, samni oro him swngkha hingke oro borok bumung bo saya, kesu bo saya. Ulo khe khar, kaisa gari khe kharsa o, wngkha khe belai no borok borok phera langkha mu. Sabo borok ni logi tong abo, koi jon ang na borok? Aboni logi, bong logi to gari to, gari to khungtam. Tam tam tong. Gari to khungtam, ar bong gari o to manwi tongmani karonwi to kharta borok. Tamo norok nudo nukha tam tong mano. Chini oro evidence bo tongo je chwng bai romjaknai ni bini gari chaloknai driver, bini oro bo sai kalam sama tongo, bong oro rang bo tongo. Hingke rang rina hin phailaimani hinwi, phaimani hin sao. Sabno rang rina phai, sabno rang rina phai. Miya je chini oro, chini miya kaisa joining program wngmani twi thampuio, Biswamohori Jamatia. Hingka khe boni pore hingka khe bini oro bo je wngkoni Jamatia hodani hote borokni Mohontoro akorok phaijak. Abono sunu se wngko yaui borok aro habwi yakui wngko mama Biswamohori ni nogo thangwi wngko wnglaikha. Kok sailaikha borok, hingke rang rok rinani hin phai phu. Hingke abo hingka khe chini oro evidence nangkha khe evidence naimano je bongni driver je rang twi phai hin samani abo nana hingke naimano. Khe tabuk sab sab bujakha? Bujaknai hingka khe chini oro Ranu bujakha, Pijus bujakha, Romen bujakha. Belai ta dukhu mankha sak. Emne to kwnwi sobse bisi kwbang kha, Pijus bai Ranu jotoni kwbang dukhu mankha. Hingke ani hingka khe to oro rogo thwi phaikha, tabuk thwi tongo. Hingke iko oro tongo, oro nangkha. Hwnkha hwnkhe oro norok bujak tong phuru khe police rok nugwi da tong? Tongo hi, police chwngno khai bulai di hinwi da toni kha na tamo mana bo khaiya, kichu bo khaiya, police ekdom bujak thung hinwi yakar tono. Borok phaiwi o minister jok tei o Bikas Luikhum phuinaisa phaiwi bo tamo khlai kha, hai kha hwnkha khe no bus budi hima hai se khlai kha, police bo kisa phano mana munu khaiya, police pura nasigwi tongo. Norok aphuru bebagwi nong logi borok nong pal norokni logi sabo sabo tong aphuru? Chwng borok romdi 15-20 jona rok tongnai, jehetu chwng ba gari tamni bagwi phai swngnani hinwi kolaima ba chwng 15-20 jona se tongmani. Hwnkha hwnkhe kai boni pore hwnkha kai chwng police bo phaikha, police logi logi no srapsa khe sobai chwng kasubai kasui tongkha hwnkhe no boni pore hwnkha khe no borok phaiwi hai si. Tamoni yagulo norok tabuk amono twi tamo khailaikha thana o? Chwng thana to jeska mani case rinai bo. Minister ni bumung chwng jeska mani case rinai. Er pore je bini logi tongnai rok, je bunai rok, Wak Simalwng ni masa tongo, Jamatia, er pore Kunjumura ni bo tongo, er pore Hodrai ni tongo, er pore Morpara ni tongo, borok no ang joto no sinio, borok no ang joto no phunuk rinai, bumung maya phano tongnai, to phano ang chehara no ang joto no sinio.